Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ei news sáror mazé fotóme headline or mazé leké de Rohingya ókkololla buli hoiyóre de asé alok gorí ekkán ziyálhána bandibálla héndilla de asé. Ei sinta báfana gorér Bangladecór de asé ziín department ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla ekkán báfa sinta gorér. Tóile aró aiyóre nisottú leké de Zatisonghor de asé córnarti bicoyok songstha UNHCR or torfór report motafek. UNHCR or de asé hísab motafek de asé ehón bortomane 12 lak foijjonto de asé Rohingya Bangladecór mazé asé, ar de asé héndilla besorkari hísab motafek de asé 15 lak foijjonto Rohingya de asé Bangladecór mazé asé de héndilla zana giyé. Héen hoiyóre de asé report iyanor mazé leikké, nisottún aiyóre leikké de aró ki hoilé, mani bec Rohingya ókkol asé de zaga híyanot, Rohingya ókkol de asé bicí din ere Bangladecór mazé tákiyóre, hítara de asé bicí háraf ham, hás ókkolor mazé asé, mani liptor híyanor zoriya de asé bicí manúic de asé ki hoó ziyálhánat zargói. Híyanolla buli Rohingya ókkololla de asé alok gorí héndilla de asé arekkán karagar hoilé mani ziyálhána banaibálla buli hoiyóre, ei zibá de asé sitam bibágor de asé ki asé, yá dhoóñr de asé, ei department ókkolor de asé zimmadar asé, íbaye de asé report ekkán tuillé hoódde. Report ziyán tuillé híyan de asé montronaloi hoilé de asé montri ókkolor de asé ziín, decór hálot ókkolor de asé nezam ókkol baire bóde híinor mani ze honó ekkán suwal sailé tula foredde óile de asé montri poricód buli hoó, montri poricódor mazé tula foredde óile héçe de asé suwal híyan tuillé hoódde. Tóile iyanor moksód óilde suwal híyanor, ei tulonor moksód óilde ki hoilé alok gorí de asé ziyálhána bananor moksód ki hoilé bicí manúic ókkol de asé Rohingya ókkol 15 lak otóba 12 lak foijjonto manúic asé de, héntu bútottun bicí manúic de asé háraf hásor mazé endilla dhoilla bodhoilla háraf hásor mazé de asé ki ói zar goli zar goi de híinor zoriya de asé bicí manúic de asé sorkare dóriyar de asé ziyálhána loi zar. Tóile de asé ziyán Koksabazar ziyálhána hoór híyan de asé dhoóñr ekkán eriya, híyanor mazé de asé 4000 foijjonto de asé ki táki fare, hodi táki fare de zaga. Héçe bútore eddókottún de asé bicí ei mani hodi ókkol táke de héçe Rohingya bicí bák de asé ói zar goi híyanolla buli Rohingya ókkolor de asé alok gorí ekkán de asé héndilla karagar bandibálla buli hoiyóre de asé héndilla department ókkolor torfóttu de asé ei zibá Sitangor de asé fura ei Sitang districtor zibá de asé ki asé zimmadar asé íbar torfóttun hás gorí de asé statement iyan de asé montri poricódor mazé tuillé, mani prodán montrir de asé ofis foijjonto iyan de asé foóñsai giyé hoiyé sántiriya. Tóile nisottún aiyóre de asé zibá de asé Rohingyar repatriation or de portobáconor mutallek óile repatriation montri háijjor de repatriation or zibá de asé zimmadar asé. Zibá de asé portobácon commissioner zibá Muhammad Mizanur Rahman hoór, íbar torfóttun de asé hotá iínoré clear goijjé, mani reporterore zanaiyé. Koksabazar mazé de asé héndilla 33cán foijjonto camp asé de héçe, asóle Rohingya ókkol táke de Rohingya ókkol, Rohingya ókkole de asé héndilla mani dhoilla bodhoilla de asé háraf hásor mazé de asé ki asé goilla asé héndilla házaror uore foijjonto de asé ehóno de asé ziyálhánar mazé manúic ókkol asé. Héen hoiyóre zibá repatriation or de háijjor mutallek zibá de asé íbare córnarti tran ó portobácon commissioner zibá Muhammad Mizanur Rahman buli hoó, íbaye de asé hotá iyanore clear goijjé. Tóile motamuti main hotá óilde eçe bicí hotá iyanore lamba gorí leikké, ei main hotá óilde mani alok gorí ekkán ziyálhána bananor moksód óilde ki bicí Rohingya ókkole de asé héndilla oforad ókkol de asé háraf ham ókkol bicí gorér, ei dhoilla bodhoilla háraf hás ókkol eçe part part gorí hoiyé, onorare añí dur nam no hoóir zinis híinor. Tóile híinor mazé híinor mutallek de asé bicí manúic ókkol ziyálhánat diya forer, ortát ei de asé héndilla de fulic department ókkole de asé, ítara dóriya de asé, mani ei ziyálhánat mazé foóñsa forer, ziyálhánat de asé mani tong óiye, taralla ekkán de asé alok gorí ekkán de asé héndilla ki gorér dóite gile, mani ziyálhána banat dóite gile kessú dhorot tákibo, héndilla ekkán tarar báfa sinta, héndilla eriya. Motamuti main hotá óilde híyan bicí lamba gorí clear gorí de asé leikké hotá iyanore. Iyan de arekkán news, Rohingyara একদিন মর্যাদা নিয়ে মায়ানমারে ফিরবে। Iyanor mazé hoódde zibá Turuskor forrastor montri aiccé Bangladecor mazé soforot. Tóile Bangladecot aiyóre híba Dhahattún goto hailla Rohingya kempot mazé aiccé, Rohingya kempot aiyóre de asé hítarar ziín Turkiyar háspatál ókkol asé híin sóho héndilla de asé háspatálor mazé ruki ókkol accíl de híinor loiyó dehá goijjé. Tóile ítara de asé bekkúlla gúri gariyóre de asé saiyé kemp 17-ot, 18-ot, Hakimpara 16 lombor kempot. Tóile bekkúlla giyé de héçe ítarar torfóttun de asé, íbar torfóttun hás gorí hotá yián hoiyé de Rohingyara একদিন মর্যাদা নিয়ে mair mari fariben. Ekdin na ekdin de asé Rohingya ókkole Rohingyar hók loiyaré, Rohingyar ókkol de asé ijjotor sáte wapes zai faribó, hén hoiyaré Turuskor de asé fororastro montri ziba asé, íbar torfóttun de asé zaibar cót midiya ókkolore de asé hotá yián hoiyé. Ziba Turuskor fororastro montri Hakan Fidan asé, íba Koksbazar Ukiya Rohingya kempot mazé saibólla aiccé de thaimor mazé íbar torfóttun de asé Turkir de asé héndilla háspatál ókkol asé de, héndilla cíkka protisthán ókkol, mane iskul ókkol asé de hínot. Tóile ei háspatálor mazé rugi ókkol asé de hín loi de asé héndilla dhoilla bodhoilla de asé zaga ókkolor mazé zaiyaré Rohingya ókkolor loiyaré de asé hotábattiri hoiyé hoddé. Cukkurbar, Junor 5 tarík biyale, mani házinnar thaimor mazé, biyal thaim hoilé házinnar thaimot eriya 4ta baze de asé héndilla Turuskor fororastro montri ziba Hakan Fidan asé, híba sóho ítara de asé hoyekzon. Tóile de asé bekkín kiyót aiccé, kempot mazé aiccé, héçe kempot aiccé de héçe. Tóile tara de asé agagura gúri gari bekkulla de asé saiyé, saiyé de héçe Rohingya ókkolor hotábattiri hoiyé, Rohingya ókkolor hotábattiri hoiyaré de asé wapes zargói de thaimor mazé de asé hás gorí hotá honnán hoiyé hoilé, eddin no eddin Rohingya ókkole Rohingyar hók loi wapes de asé Bormar mazé zai faribó, hén hoiyaré de asé hotá yián midiyaré hoiyé. Tóile hítara de asé 17 lombor kempot óite de asé héndilla 16 lombor kempot foijjonto de asé héndilla Turuskor ziyán de asé héçe háspatál ókkol asé, hín bekkulla tara gúri gari saiyé, tóile tara saiyaré de asé lastor mazé midiyaré de becót hotá yián kiliyar goijjé de. Tóile hítara de asé, hítararé Bangladec torfóttun de asé beca beci gat thath diyé, mani fottek dipartment de asé tarar fúañrati accíl, tara de asé kempot mazé gúri gari saiyé, mani motamuti yiánot mazé lamba gorí hotá hín leikké, hítara de asé hotúnot aiccé, hotúnot giyé, hín beggún kiliyarli leikké. Ere mot hotá óilde mein ziyán de asé uottún hedlainor mazé sáf gorí hotágan hoiyé, híyanor moksod óilde ki, Rohingya ókkolore de asé ziyán repatriation goríbar hotá asé, híyanor mazé añára de asé Turuskor torfóttun furafuri modot di zaiyum. Zeto din foijjonto tara asé Rohingya ókkol eçe táke, zeddúr fari eddúr de asé Rohingya ókkolore modot di zaiyum. Hás gorí de asé Rohingya ókkol hámaka ki óibo, eddin no eddin de asé tarar hók tara faiyaré, tara ijjotor sáte de asé wapes zai faribó, hén hoiyaré de asé Turuskor fororastro montri ziba aiccé, híbaye de asé Bangladecor midiyaré de asé hotá yián sáf gorí buzáiye. Acá gorí onora hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.